Dobronowina to je Ewangelio od Jezusa, podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie z oryginalnej gotki to je greckiej na śląsko-gotka we Ślabikorzowym Szrajbunku. Górne Łaziska 2024. Jako to przeczytać? To tłumaczenie jest szkryfnięte Ślabikorzowym Szrajbunkiem. Był on zmajstrowany od uczonych na Cieszyńskiej konferencji we 2009 roku. Nie ma to idealny szrajbunek, ale jest najbardziej wszechobecny i w nim nastowają największe dzieła śląskiej literatury. Przodzi pisali fonetycznie, podług prawideł polskiej gotki, albo sztojerowym szrajbunkiem. Niektórzy do teroski tak piszą. Ślabikorzowy szrajbunek używa łacińskiego alfabetu z modyfikacjami. We polskim alfabecie mamy takie ekstra litery jako on, o z kryską. We śląskim szrajbunku takich symbolów nie ma. Za to mamy, tak jako we polskim szrajbunku, cie, eś, ziet, żet. Jako też dwusymbole cze, dzie, dże, esz. Ekstra do ślabikorza wkludzili litery o z kryską, o z cirkumfleksem, o z dyftungiem, o z tyldą, a z tyldą. Je to pandialektyczny szrajbunek, tymu tela tych symbolów. Śląsko-gotka składa się ze 7 dialektów i kole 100 harfów. Dzięki temu szrajbunkowi możemy pisać jedno, a czytać w zależności od regionu roztomajcie. Pierwsze dwie litery to je o z kryską, o z cirkumfleksem są obligatoryjne dla każdego dialektu śląskiej gotki. O z dyftungiem, o z tyldą, a z tyldą nie muszą być używane na wschodzie Śląska, ale trzeba je stosować na zachodzie i południu Górnego Śląska. W tej publikacji znajdziecie fol szrajbunek. Z kuli tego, co ta dobronowina ma trafić na całki Górny Śląsk, a też dalej. Litera O z kryską, U, to pochylone O, które czytamy jako klang między O a U, Śląsk, Jon, Dom. Litera O z cirkumfleksem czytamy załobyć jako Ło, Łojciec, Łon, Łoko. Jednakoż we niektórych regionach Górnego Śląska, głównie na południu, czytają to jako einfachowe O. Litera O z dyftungiem czytamy na wschodzie Śląska jako einfachowe O. Śląsko-gotka, zoca. No ale na zachodzie Górnego Śląska czytają to jako oł, śląsko-gołtka, zołca, albo jako ał, śląska-gałtka, załca. Litera O z tyldą kieruje na kraju słowa w wybierniku, czytamy na wschodzie Śląska jako einfachowe O, cołko syryjo, kero. W niektórych regionach Górnego Śląska jako un, am, an, aum. Litera A z tyldą czytamy na wschodzie Śląska jako einfachowe A, swoja baba, ta gwiazda. Na południu jako na zachodzie jako am, an, aum, na północy jako Charakterystyczne dla północno-wschodniej tajle Śląska jest sycenie, które nie ma cechowane w tekście. Persony z tej tajle czytają po swojemu. Izajosz, Izajos, szmak, smak, człowiek, cowiek. We polskiej gotce konstrukcje ci, rz, si, zi, dycki czyta się na miękko. We śląskiej gotce niektóre słowa, we których są zestawione te litery, czytamy na miękko, cima, przekład, księga, zima, a niektóre na twardo, ciga, bardziej. Co nie ma nacechowane we ślabikorzowym szrajbunku. Kiedy ktoś pierwszy raz czyta taki tekst, może mieć problemy, no ale przy końcu tekstu powinno już być lepiej.
Uczmy się nie ino godać, ale i pisać po śląsku. Łot przekładocza. Ta dobra nowina podług Mateusza je przekładem ze oryginału. To je ze greckiej gotki. Je to fest ważne przy tłumaczeniu Biblii jako też inkszych tekstów, co by brać z źródło tekstu i dziwać, jakie słowa autor użył. Prawie wszystkie dzisiejsze biblijne tłumaczenia są przekładem ze oryginału. Pierwszego tłumaczenia Nowego Testamentu to je i Mateuszowej Ewangelii na śląsko-gotka dokonał Gabriel Tobor i zoca mu za to. No ale on przełonaczył tekst ze Biblii od Jakuba Wójka. To je polskiego tłumaczenia ze końca XVI stulecia. Wielebny Jakub Wujek przetłumaczył na polsko-gotka łaciński tekst Wulgaty. Toż toborowy przekład tak richtig je tłumaczeniem ze tłumaczenią. Gabriel Tobor swój śląski tekst nie szrajbnął ślabikorzem, a fonetycznie. Do tego użył radzionkowskiej odmiany północno-wschodniego dialektu śląskiej gotki, który charakteryzuje się sycyniem, co genau stoi u Tobora. W toborowym przekładzie widać też felery przy deklinacji. Czas wspomnieć, co Tobor przełonaczył też niedawno mądrościowe księgi Starego Testamentu. On to tłumaczył po swojemu, po radzionkowsku, no ale doktor habilitowany Henryk Jaroszewicz skorektował jego pierwotny tekst na ślabikorzowy szrajbunek podług zasad pisownie śląskiej gotki, które są złonaczył. Je to o wiele lepsze, no ale dali je to przekład ze Wójka. Ze wyuczenia jeżech teologiem, filozofem i historykiem, to już trochę znam się na biblijnych prawidłach i z kuli tego poważył, żech się przetłumaczyć ze oryginału ten tekst. Przekład zajął mi ze pauzami ponad rok. Za robota wziążech się 14 lutego 2023 roku, a skończył żech 4 czerwca 2024 roku. Jeśli się rozchodzi o same tłumaczenie. A co do całej roboty to 2 lipca 2024 roku. Myślałem, co to pójdzie gipciej. No ale kiedy się robi zawodowo kajnedy, ma się insze działania i do tego jeszcze familio, to nie ma takie einfach. Na początku chciałżech przetłumaczyć wszystkie 4 tajle Ewangelie, a potem całki Nowy Testament. No ale teraz wiem, co to je kupa roboty, kiedy chce się to zrobić richtig dobrze. Po zakończeniu tłumaczenia Mateusza chciałżech się chycić za Marka, no ale już wiem, co będzie trochę inaczej. Kiedy jeszcze kończyłżech przekład Mateusza, na początek żech tłumaczyć już Marka, no ale teraz na zlecenie kogo inszego. Z kuli tego, iże mam doświadczenie w tłumaczeniu biblijnego tekstu, jeden hop zaprosił mnie do fest srogiego projektu, co ma za cel przełonaczenie całej Biblii na śląsko-gotka, ze godek oryginalnych. Tak jako żech wspomniał, teraz tłumaczymy Marka. Robimy to we pora personów, a potem pójdziemy dalej. Toż na zicher będzie też Mateuszowy tekst, no ale pisany na inszy muster. Wtedy będziemy mogli porównać toborowy tekst z moim i nowym naszym. W moim tłumaczeniu chciałżech oddać pierwotne znaczenie greckich słów. Toż już na zaczątku nie ma Ewangelio, a dobro nowina. Po jakiemu? Wiele personów dzisiaj nie wie, jakie jest źródło słowa Ewangelio. Dzisiaj je to literacko zorta, no ale nie ino. Musimy wiedzieć, co śląskie słowo Ewangelio pochodziło od greckiego Ewangelia. To je dobre nowiny. To pluralis od Ewangelion. To je dobro nowina. Rozchodzi się tutaj o dobro nowina o zbawieniu świata od Jezusa, Bożego Syna. W tekście nie ma też słowa Chrystus. Ekstra, że go nie użył. Z kuli tego, co niektórzy posługują się tym mianem jako familijnym mianem od Jezusa. A to nie ma prawda. Słowo Chrystus pochodziło od greckiego Christos, które do łaciny przyszło jako Chrystus.
To określenie bierzemy ze hebrajskiego Mashiach, co znamy jako Mesjasz, a to je też pomazaniec. Rozchodzi się tutaj o człowieka, co je pomazany od Boga, to je wybrany od Niego. Mazani olejami byli króle od starożytnych czasów we Izraelu, co oznaczało wybranie od Boga. Dali mazani byli chrześcijańskie króle we nieskorniejszych czasach, a też marze się wielebnych przy konsekracji. Z czasem słowo Mesjasz napoczło odnosić się do tego, co przyjdzie, posłany od Boga i zbawi lud, co zbyło się we Jezusie. Nie stosuje też słowa chrzcić, z tego, co we tekście stoi baptizein, co tłumaczymy jako toplać, dulkać. Słowiańskie słowo chrzcić pochodzi od słowa Chrystus. Nie znajdziecie też słów dioboł, szoton i anioł. Czemu? Chciałżech odmitologizować Biblię. Mało w to wie, co je we źródłowym tekście. Mityczny dioboł to tak richtig spórnik, z greckiego diabolos. Szoton to też nie ma jakieś mityczne stworzenie, ino obskarżyciel, z greckiego satanas, ze hebrajskiego satan. A anioł to nie ma człowiek ze skrzydłami, ino poseł, zwiastun, z greckiego angelos. We tłumaczeniu stosuje też pradawne śląskie słowa, które nie są już używane albo rzadko się je stosuje. Żol, co skuli polonizację śląskiej gotki, niektóre słowa dużo się tracą, no ale my musimy je skrzeszać. Toż jo takie słowa, żech tukej dołu. We tekście znajdziecie roztomajte takie słowa, między innymi szlanga, polskie wąż, got, polskie żmija, godni, polskie więcej. Dożech też słowo cipa, polskie kura, które prawie całkiem zanikło z kuli tego, co po polsku znaczy blank co inszego i je to słowo łożkliwe. No ale kiedyś na Śląsku były popularne takie familijne miana, które idzie jeszcze trafić na grabach. We każdej gotce są takie słowa i my nie możemy się ich bać, co oznaczają coś inszego kajnedy. Po łacinie słowo kurwa to nie ma nic łożkliwego, ino einfachowy wort krzywo. A we słowiańskich gotkach je to jedne ze najgorszych słów. Takich bajszpilów je moc. Jako po śląsku powiedzieć cudzołóstwo polskie. Po mojemu możemy rzeknąć cudzolyżstwo. Nie wiem, eli je takie słowo po śląsku, jeśli nie, to jo je wymyślił. Słowo baba, które widzimy często we tekście we śląskiej gotce, nie ma negatywnej konotacji i tutaj jest stosowane i do kobiety polskie, i do żony polskie. Czemu we tekście stoi Cezar, a nie cysarz, albo kaiser? Widzicie, co słowo Cezar je pisane tutaj zowdy ze wielkiej litery. Toż odnosi się nie do egali jakiego cesarza, kaisra, no ale do danego. Niektórzy nie wiedzą, co Cezar, łacińskie Cezar, odnosi się do Gajusa Juliusa Cezara. I od jego miana jest słowo cysarz, albo też kaiser. No ale jeszcze mniej personów wie, co ten istny nie był kaiserem, co o cesarstwie, a tak richtig pryncypacie możemy go dać dopiero od jego przybranego syna Gajusa Juliusa Cezara Octavianusa. Jako widzicie, z kuli usynowienia on też miał wymianie Cezar. Octavian August panował od 27 roku ante Christum natum do 14 roku post Christum natum. Toż był za kajzra, a tak richtig princepca we czasach narodzenia Jezusa. Jednakoż dalej we tekście też mamy słowo Cezar, a ten istny już nie żyje. No ale jego następca Tyberiusz, co panował do 37 roku,
to je bez cołki nieskorniejszy żywot od Jezusa, mianował się tak rytich Tiberius Cezar Augustus, z kiż tego, co był usynowiony od swojego poprzednika. Dali we tekście stoi miano placu Filipowo Cezaryju. Tutaj podług zasad powinieneś dać Cezaryjo bez Y, no ale co odnosi się to do Cezara, to żech zachował to E. Podług zasad śląskiej pisownie przed literą N ma być litera Y i opraje we wszystkich przypadkach tak dową. No ale we słowie amen ustawił żech E. Skuli tego, co je to oryginalny hebrajski wort, hebrajskie amen, co oznacza aj się stanie, aj tak będzie. We większości stosuje się do zasad pisownie śląskiej gotki od Henryka Jaroszewicza. Nawet dołżech przyjść zamiast przejść jako je u Jaroszewicza, choć nie ma żech przekonany do tej formy i niektóre ślązoki też to kwestionują. Rozpisza słowa na twardo, to je kiedyś, kej, kery, roznamienko, jakie, wszystkie, takie. Skuli tego, co je to wariantywne, choć wiem, co u Jaroszewicza są formy, które trzeba pisać ino na twardo, no ale nie trzymał, żech się gnał tego i pisał, żech tak jako godą. To je moje pierwsze tłumaczenie, toż może być tak, co bydą jakieś felery. Przodziej pisał, żech teksty po śląsku do Zeitunga na Facebook i Instagram. W Kludzynie. Dobro nowina podług Mateusza je tajlą Biblię, to je świętego pisma, które je świętą księgą dla wszystkich chrześcijan. Biblio składa się ze Starego Testamentu i Nowego Testamentu. Księgi Starego Przymierza są też święte dla Żydów. W Nowym Przymierzu mamy 27 ksiąg. Dobre nowiny to je Ewangelie, apostolskie dzieje, listy i apokalipsa, to je objawienie od Jana. Dobro nowina z greckiego Ewangelion je jedna. To dobro nowina od Jezusa, co je pomazańcem, Chrystusem, Mesjaszem. W biblijnym kanonie mamy dobro nowina spisano podług 4 natchnionych autorów: Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Bez to niektórzy felernie godają, co mamy 4 dobre nowiny, Ewangelie. No i przód słowa i dzieje od Jezusa były przekazowane ustnie. No ale kej naoczni świadkowie poleku przybliżali się do kraju swojego żywota, to ludzie chcieli mieć to spisane. Toż napoczynli spisować to wszystko. Chronologicznie jako pierwszy był szajbnięty pierwszy tesaloński brief, co apostoł Paweł napisał kole 50 roku. No i starszą Ewangelię szrajbnął Marek. Nie wiemy, kiedy akuratnie autor spisał dzieje i słowa od Jezusa, no ale większość uczonych datuje jego dzieło na lata 64-70. Dobro nowina podług Mateusza otwiera kanon ksiąg Nowego Testamentu. Ta księga spisali między 80 a 90 rokiem. Nie wiemy genau kiedy, no ale na te daty wskazuje rozprawka ze faryzejskim judaizmem, który na początku dominować kole 80 roku. Tekst Ewangelii nie podawał miana od autora. No ale najstarsza chrześcijańska tradycja godo, co autorem tej księgi jest Mateusz, jeden z apostołów od Jezusa. Mateusz robił za celnera w Kafarnaum. Żydy nie mieli radzi onych, co niejako trzymali oni ze rzymskimi okupantami. Na profesję od autora tej dobrej nowiny wskazują fachowe określenia na sztojery i monetarny system. W rejdach od Jezusa widzimy słowa kierowane przeciw faryzeuszom i uczonym w piśmie. Ta Ewangelia pisana była do Żydów, którzy przyjęli nowo chrześcijańską naukę. Wielu myśli, co pierwotny tekst był w hebrajskiej albo aramejskiej gotce. Mamy tutaj słowa typowo semickie, które autor rzadko kiedy tłumaczy na grecko-gotka.
Kej wspomino żydowskie tradycje przyjmuje, co czytocze je znają, skuli tego nie ekleruje ich, jako to robi Marek i Łukasz.